Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng good afternoon zidweshane zidweshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungandishiyi ungashenxi nangomnye umzuzu kuba kaloku ndingayinto nina ngaphandle kwakho. Thank you guys for keeping me company these past few days on my vacation. I'm on vacation isaka. Jonga yanibona uba ndibilile phofu ndivele uqubha. I've just come back from the pool. Uyanibona mos nxiba i-costume yibo ndingqaxa. Yeah guys, yo, so nice being me. I woke up today. I went shopping because it's a Sunday. I hate shopping during the week and Saturdays when it's hectic. I prefer going to the shops on a Sunday because then there's less traffic in the shops. And bathandi ncam when abantu abaninzi bayandidika. So I went shopping and then from there it was too hot. Bendisitsha gqithi. You know, ndayoziphosa epulini abekho la mathuba kaloku egiltoni bethuna edikeni uyayiva. So ke ngoku xa sise-Lone Hill masiqubhe yeva. I want to show you what I found. This is a sandal I found, guys. Ndayinxiba ngoko nangoko. I got this from ShopRite, guys. Literally ShopRite. It is so nice and cute. Is it pink or orange? I'm not sure. But it's plastic shoes, very nice and comfortable. I got them for 60 rands at ShopRite. Show me. It's a plug. ShopRite. Randburg Square. 60 bucks. I got them. Anyway, asikho lapho ke guys, ndifuna ukwenza story time man. Soloko ndi-serious ndibalisa izinto, ndithetha izinto ezinzima uyayiva amasiko kwathi makhe siphole ngoku yabo. Ke ndibalisele nje into light story time. In this story, I think what I want you to learn, or what I want you to because I know a lot of you, you know, sometimes when you listen to someone a lot, you want to know something about them. You become curious, you understand? You know, to know how legit a person is, knowing them and how they grew up, and you understand, can help you make up your mind about, you know, what type of character they are. Anyway, guys, in my journey of ubugqirha, my mother has always been, I think, a deputy gqirha lam, you understand, self-appointed no. She would not let me get away with anything, like never. So guys, this is like way back in 2013 or 14 if I'm not mistaken. I had just come back from Twasa Umguni Nomndao. So sendigodusiwe ke ngoku. Andikagqibi apha esiXhoseni ngelaa xesha kodwa ke I am halfway through, so I am a practicing igqirha in the true sense. So at that time sendinayo ke indumba, you understand, apho ndipracticela khona, and then umama only to find ukuthi she was listening. I'm cooking ingathi ndanoba khona into eqhushumbayo na. She was listening carefully to my instructions that I was left with by Ugobela, ne? And she would not let me get away with anything. So this one time, guys, remember I was divorced. I divorced 2011. Was it 2009? 2009. I got divorced.
I had been with my husband, I think, for 9 years, 9 or 10 years, but I was 34 when I divorced. 33 or 34, 34 when I 34. I was I was 33. I was very young, guys. I was 33. We had met. I think when I met him, I was 23. Ne? Yeah. So we had been together for 10 years, and I got married at the age of 27, and I think me getting married was my mother's, you know, pride. You understand? She was so proud of the fact that uchatisile yena. Uyayibona? So me coming back ndizoba nguntombi futhi is not something she was, you know, she, like bengayamkeli incam ncam kodwa ke kuzawuthwana. So guys, coming back from, you know, a life of marriage, you know, even nasekukhuleni kwami, I'm not known for, yabona ezanto zamantombazane zokhula, ukutaka, you understand, laa nto ophuma ngefestire kokwenu ubuye ekuseni uphinde ungene ngefestire. I had never done anything of that sort mna. Azange ndataka oko ndazalwa, uyayiva ke ngoku. So I was that child or bendingimiss goody two shoes, uyayiva. Ndingulaa mntana xa beshawuta abanye abantwana, mna ndiyi-example, ndingumzekelo omhle. Kutheni ningazufana nolukhanyo? Uyayiva. So ubuya kwami ke ngoku emtshatweni ndabe sendingumntu othwasayo, fine. Apha ekuprektizeni ke ngoku ndiligqirha ke ngoku. Fumanisa into yoba ingqondo ayikashift, you understand. Laa nto bendisithi mna surrender your ego in one of the previous videos, surrender your ego to your calling, you understand. Ingqondo yam yayingekakhulu incam ncam, you understand, in terms of uba ndizazi how to balance ubugqirha, you understand. Because at really, I think I'm talking about a time maybe I was 37 ngeli xesha ndithetha ngalo. You understand. So noko ndisemtsha, igazi lisabaleka liseshushu, you understand. Nam ndiyadinga kaloku, you understand, uncumancuma, uyayiva, namfanana nje uthile, ukubone mani, ukubone. Anyway ke, so it happens into babe khona ke lo bhuti, you understand, sincumisane ke nalo bhuti. He was a very nice man, shem. Siqhubeka into yethu nobhutiza, andizotsho uba ngubani because naye uyathanda ubukela iividiyo zam, so andizube ndiyicacisa. So ubhutiza ke, hayi siyaqhuba kumanda akho nto, uyeva. Kanti umamam uyijongile le nqama, he, lo ingathi uzilibele uba ligqirha. As far as she's concerned, yena igqirha kumelanga lijole. I don't know guys intoba inoba ke ngoku xa uligqirha kufuneka utheni wena xa ungenamyeni uzaba ligqirha 24/7, uyayiva. So this one time ke guys, nditakile ke ebudaleni, nditakile ke, ndiphumile ke nomfana. Hey, itsho ifowuni mani kwa-early, zii-8:30, ndiqonda uba ndimdala mos. Noko for uvuka ekuseni ngo-5 ndileqe ekhaya, you understand. 8 yatsho ifowuni, yatsho ifowuni. Hey, andisashawutwa kule fowuni, ndiyathukwa ngulo mama. Uzilibele into yiyo, uzilibele into yiyo. Buya, buya, nazi indwendwe. Rha, awuzithandi sis man. Hey, andisancangcazeli. Mandifike ke ekhaya nyhani, hey, kutheni namhlanje? Guys, for some strange reason, there were 3 cars already by the time I got home. Zilinde mna. You know, ndifika ke ngoku zi-10:30, uyeva, oko ndilindiwe. Hey, akashawutisi lo mama into yoba rha, sisa awunazi ntloni, iindwendwe zizolinda wena, ingathi wenza into ephucukile. Andisangcangcazeli ngqondo, nalo mama uzawude avuke ngaba bantu, yintoni engasayeka uthetha. Ndikuxelela into yoba undilinde ngentelezikazi, uyayiva. Caba uzixelele kwa izolo into yoba lo ubonile ixesha endihambe ngalo, waqonda uba ayizubuya le.
walenza iyeza kwangezolo ebusuku, so liyareka. By the time mna ekuseni kusasa iyeza kuthiwani lijile sana, litsalile, uyeva. Akho ntelezi angayifakanga. Ndixela uba mna owam umama uyangena kweyam indumbu, uyazi kakuhle into yoba ime kanjani. Uyazazi iintelezi zihlala phi, uyamazi umredeni umasixabane, uyayazi inqwebeba, uyamazi usikolpati, uyamazi uchitha ibhunga, azidibanise zonke. Ndikuxelela ngalaa mama, ndafika bhabha kusithiwa ezantsi kobuhlanti ambovasi, awuzuthi ungena ezindwendweni unuka umlaza. Into endizayithini le, into le nto ndikuyo. Ndikuxelela ngalaa mama, ndikuxelela into yoba ezinye zentelezi till today, umzekelo inqwebebe emhlophe ilinyiwe phaa egadini yasekhaya because laa mama wazixelela into yoba lo uyawuthi uzayeke lo mkhuba wakhe, azayazi into yokuba izawuhlala ikhona intelezi, soze athi iphelile phaa kulaa ndumba yakhe. Ndithi ke gayizini, heyi ndahamba ndayovasa. Phofu ucinga uba uzandiyeka? Because kaloku ngendandilithe quba phaa elo yeza mna ibe ngathi ndivasile. Sihamba naye uyandikhapha ugeliswa, uyayiva? Geliswa ndini, ndizawuvaswa nguye. Undiqala entloko. Guys, zange ndilunywe kangaka. Lenza itshiki ke mos iyeza, uqonda uba heyi awufuni nix, uyeva. Ndithi kuwe, hayi andizithwishi mani, andizithwishi. Ndikuxelela into yoba iimvumisa zona zahamba kakuhle gqithi, uyeva. Wabe sithi umama, ligqirha into uzawuyazi, uzawuzazi. Le nto uyifuna apha esitratweni ndingayaziyo uba at 37 guys, funa ntoni esitratweni? Yabulala ke i-AIDS, uzawufa uthi fi i-AIDS. Ndixelele mna, zazi uba uligqirha, misa ingqondo. Wethu, kukho ke ngoku lo mfana wasenext uLizo, intangam ke sikhula sonke. Heyi, akayihleki uLizo sana, akayihleki uLizo. Kunanamhlanje usathi xa endigezela okanye xa ndigeza athi yeyona nto ke mna ke andilibelanga into yoba uNozizwe umazi kakuhle umasixabane. Ndawukuxela, misa ingqondo ntombazane. Ndixela ngalaa geliswa mna ungumama wam, akanawo laa mama, ndikuxelela. So obviously I had to uba ndibuyise unyawo, you understand, because heyi hayi kaloku andizukwazi. Ele ke mna ndithe takins, ndizawubuya ndithwe quba ngeyeza. Ubhutiza makabe ngathi uyandincama because andizukwazi ulwa nomzali ngento eyi-one okokoko guys. Ndixela ngogeliswa onguNozizwe Bhuvula, akeva laa mfazi, akeva. But be the case as it may, ndimvela into ebuhlungu umntu ongenamama guys, because I think ubugqirha bam partly has been honed by having someone endimoyikayo ebomini bam, someone that I respect, you understand, someone that can say no to me, you understand. So I've been well guided. I appreciate, even though kungemandanga ngelinye ixesha, because kaloku akumandanga, kusoloko kumanda ukhokelwa, but she has been a pillar of strength in my life of ubugqirha. That's all that I wanted to share, guys. Otherwise, angizukwazi ungonwabi guys, angizukwazi ungonwabi nangoku. Ndiyapheka ilantshi ngoku, yeva. Ukhwezi uzikhuphile, ndifuna umntanam abuye angabi na-stress sesapari nantoni lunch, what. So I'm cooking a Sunday course. After the Sunday course, I will see. I will update you mhlawumbi. Akumandi kuba ndim, andifuni ungatsho. Bye guys, please like the videos, share, and yeah, do the most with not skipping the ads. Love you guys. See you on the next one.